Un extraterrèstre es arribat sus la nòstra Tèrra e a rescontrat de gents. Bonjorn, soi Espelofit, veni aterrir sus ta planeta. E ai pas pus de jus dins ma naveta. Fugi, etcetèra. T'ajudar. Mas pòdes pas te passejar junt au Jarriç. Serà l'enariu plan melhor per nòstra Tèrra. Ensajarai d'utilizar ma naveta pas de tornar dintrar sus ma planeta. Veni de vos mostrar. E te pòdi tornar cargar ta naveta. Podràs partir lo mens a la bòrna. Siái sus la via verda. Aquí es. E servís per se caminar en bicicleta en tota securitat. Aquò vòl pas córrer sembla la fin. Poiràs tanben te caminar en vila sus d'autres camins. E tu, de qué fas per obrar per lo clima? Emprunti çò qu'ai pas ges besonh de crompar. Per exemple, vau a la bibliotèca prene de libres ieu es grandi. Aquò evita d'en far mai. Veni, vau te mostrar la bibliotèca. Ieu, per obrar per lo clima, doni o escambi de joguines que jogui pas plus. Tè, te vau balhar aqueste. Ieu tanben fau mèfi. L'argent permet a pas tròp utilizar de l'aiga cauda, alòrs utilizi un sablièr per me netejar las dents o cora fau la docha. Coma aquò, economizi un pauc de gas. Tanben per ameliorar lo clima, mon paire e ma maire me crompan ja portat dins de comèrcis d'objèctes vièlhs. O n'ai fòrça, fòrça besonh. Aquò evita d'utilizar d'energia per faire de vestits. Los mieus parents desconnèctan los aparelhs electrics coma lo computer quand servisson pas pus. Ieu, per clima, vau cercar d'aiga a la font. O alòrs, cora plòu, mon papet recupèra las aigas de la pluèja dins de barricas. Ah, es formidable, aquò. E ieu, per lo clima, ma cosina e son paire an plaçat de panèus que fan caufar d'aiga o donan de la lutz. Ah, plan mercé, tot aquò son de bonas idèias. Ara, farai mèfi per lo clima e prendrai ma naveta que se pòdi, pòdi pas faire autrament. Adissiatz los enfants, a lèu. E mèfi al clima, contunhatz coma aquò. Adissiatz, Espelofit!